trimam sia Vitrevi Inesnia Pomedze chorami Delešu sia Naj serce Mene provadi To je ta jedyna Bitne bo twoja zemla To je ta jedyna Bitne bo twoja zemla Duże w życiu jem pereszą Tego świata już znam Lemku tyku jemne naszą Kotry w sercy mam Vitrevi Inesnia Pomedze chorami Delešu sia Naj serce Mene provadi To je ta jedyna Bitne bo twoja zemla To je ta jedyna Bitne bo twoja zemla Powiem tak, że my często jak siedzimy w chyrze, czasami думamy sobie, a jaką by tutaj okazję wydumати, żeby pojechać w hory. Bo dla nas to miejsce, to seła nasza Lemkowina jest дуже ważna. Szczególnie, ja gadam pro себе, w sercu dosyć siedzieć cały czas, choć jem tu się nikogo nie wrodził, ale to ta любов, którą pokazali i dzidowie, i nianio, mama, serce się zakoryniła i tak, my gledamy jakieś okazji. To się zaczęło, думam, kusiek nawet wcześniejsze, bo jakśmy organizowali w 2014 roku 250. rocznicę pobudowania cerkwy w Czarnej, wtedy tak jsme zaczęli też starać się co roku przyjeżdżać. A dlaczego jest taka potrzeba? No bo mamy dzieci. Dzieci nie mogą tracić związku z naszą ziemią. Muszą znać, gdzie są ich korzenie, gdzie tak naprawdę są złożone kości predków. I to stoi na chody. Spykaliśmy teper w tym roku, już po tym koronawirusie. 2 roki było przerwy. Ludzie ciłkom w jakiś sposób zaczęli się separować nie nachodzili już takiej nawet potrzeby spotykania się. Ja думаю, że to właśnie był ten moment, kiedy trzeba było to w jakiś sposób przerwać. Nawet przy tych zapowiedziach, że będą czasy puściok cięższe, bo być może pandemia wzrosnie. No, myśmy podumali, że słuchajcie, gadam, ludzie, jak my nie zaplanujemy, to nie pojechamy. Lepsze zaplanować. Co będzie, to będzie. Jak się nam nie wda, nie podarić, no to nie pojechamy. W pierwszym dniu zaplanowaliśmy być w Muzeum Nikifora, gdzie mogliśmy obzerać te wszystkie artystyczne zbiory, które się tutaj gromadzą w Krynici. Bo to jest chyba największa taka galeria, gdzie są te obrazy, które stworzył Nikifor. No i mogliśmy tam zawести własne dity, tak? Które mogli się dotknąć kusiek toho naszego wielkiego artysty. Natomiast później zaplanowaliśmy też odwiedzić Maďarską Zagorodu, gdzie mieliśmy też warsztaty śpiewu, które prowadziła Jula Doszna. No i to też z początku być może nie koty spektyczni, to смотрели, ale super. Ja думam, że była bardzo krasna scena, bardzo taka emocyjna. Jula mała nachodu też pobesiedowała z każdym z nas, dźwigała się odkalsmy
dlaczego my tu przyjechali, jak przeżywamy, jakie są nasze odczucia do tej ziemi. No, dumam, było tak naprawdę rodynni, cudownie, nostalgiczni, ale dumam, że to się przydało, szczególnie tym młodym. Kuściach z tego warsztatu też pojmali. Agnieszka byliśmy też w Kuściach po cerkwach, zjeździli w seli Szczawnik, odkąd pochody czasy na tych naszych ludzi, którzy pojechała z zachodu. Byliśmy też w seli Astrabyk, a zaraz dumamy jeszcze pojechamy do sela Czarna i Brunary. A jak już jsme w Krynyci, to nie omilkaliśmy odwiedzić tego sławnego teper miejsca, gdzie nachodzi się taki szlak, jest ścieżka lemkiwska, chodzi mi o to spacer w chmarach, to tu wężu widokowy. Prekrasne miejsce, думam, że warto odwiedzić. A powiedział jest, że czast osy właśnie tu rodom z Oszczałnyka, z Ostriabyka, a odkal ste przyjechali, z jakich miejscowości deteper żyjete? Odkal ludzie teper z zachodu wybrali się na Lemkołynu? Większość ludzi to pochodzi z okolic Chojnowa, Jaroszyłka, Choniu, Lubin, ale też Kuściok przyjechał i z Wrocławia. A nasz główny sponsor tej ekskursji, który zasponsorował tak naprawdę autokar i to wielka podjaka dla Pawła i Kingi Tyliszczaki, no, pochodzi ze Świebodzina. Jeho akurat nianio pochodzi z Astrabyka, tak zadumał. Na wesiluśmy to obgadali, że trzeba było desy pojechać. No i to ta Lemko Travel nam się Kuściok tam wdał. Nie? Dumamy, że będziemy powtarzać takie inicjatywy. Tym bardziej, że taka integracja jest nam potrzebna. Lepsze wyjeżdżać naprawdę grupą, a jak już grupą, to dlaczego na Lemkimską? No dlaczego myśmy przyjechali tu w Chory? No to wyjazd był dość spontaniczny, zawdzięki Andrzejowi Peregrymowi i Ochorzeni, którzy zorganizowali nam ciłą tu wycieczku. To jest krótko, bo chyba miesiąc czasu to wszystko trwało, ale nad czym to się zastanawiacie? To, że my tu przyjeżdżamy co roku i chce nam się przyjeżdżać, no to jest prawda, której się nie da podważyć. Ale teper przez tu pandemię, gdy był czas, gdy nie mogliśmy przyjeżdżać, to każdy duma zastanawiał się sekundę. Iśmy podjęli taką spontaniczną decyzję, żeby tu być po prostu i się cieszyć. Poramy. Przyjechaliśmy w Chory, bo chcieliśmy wskazać naszym dzieciom, że w Chorach możemy razem się bawić, że możemy wziąć swoje instrumenty, razem grać, że z kuzynami możemy kus czasu przeżywać, że pójdą z nami do cerkwy, będą warsztaty dla dzieci i chcieliśmy właśnie, żeby one też tej kultury nie w nas, ale w naszych Chorach poznawali, bo cały czas o tych Chorach się gadać w chyży, a nie do końca one znają o co chodzi tak na żywo, dlatego musimy jak najczęściej wrócić przyjeżdżać, żeby im przypominać.
One są zauroczene, naprawdę. Gadają, że no my też mieszkamy blisko hier, tam na zachodzie, ale jednak to te hory są inne kolory, bo to nasze dity widzą tak na pierwszy Formy, kolory, szmar tak. oka, że inne powietrza i bardzo się ciesza, lubią tu chodzić po horach. A po drugie też spotkali swoich przyjaciół, nowe znajomości. Думam, że to te takie związki, które powstaną już na tym wyjeździe, będą dowocowaty na przyszłość i one będą wspominać to. Dla niektórych to jest pierwsza zabawa, bo może i byli na weselu, ale jednak to jest całkiem inna forma, bo my jesteśmy wesoły, my hulamy, my śpiewamy, są ich znajemy i to są nowe okoliczności i думam, że to po prostu wartość wielka dla naszych dzieci. Afia, przedstawisz się? Powiedz nas. Najmłodsza uczestniczka wyjazdu to jest Afia Trochanowska z Sobina, czyli nasza diłka. Moja i Katreny Trochanowska. Wyprawa z Afijką w hory z taką małą dzietynką. No, powiem, że kus jest taka mała wyprawa, bo trzeba i spakować i pelenkę i inne rzeczy pozbierać i się nam wydawało, że się spakujemy do jednej walizki, ale wyszły 3 walizki, jak to z dziewczynami wyład. No, ale jest bardzo przyjemnie, jak na razie Afika nie chodzi jeszcze, to nie musimy za nią litaty, ale my po prostu jak potrzebuje kurzysty, to damy jej isty i pidę spaty i sobie odpoczywać w autokari. A no tutaj no to mamy ze sobą wszystkie potrzebne rzeczy. Jak idziemy na prochulku, jakśmy dneska byli na wieży widokowej, to wzięliśmy ją w taką chustą, no i nie narikała na dorogu. Afika ma starszą siostrę Marysiu, za którą też nie bardzo musicie смотреть, protože ona ma tu swoje towarzystwo. Tak, Marysia ma swoje towarzystwo tutaj na wyjeździe i też podczas tych chcieliśmy na ten wyjazd pojechać, kiedyśmy się doznali, że kus naszej rodziny bude i budą i kuzyny, z którymi bardzo, no można powiedzieć, bardzo rzadko się widać, bo może raz na rok, tak? To jest bardzo rzadko. Dlatego tym bardziej chcieliśmy, żebyśmy pojechali i żeby mogli się spotkać, pobawić się razem, pobesiadować może rodnym językiem, żeby się do tego przyzwyczaili, żeby wzięli instrumenty, bo bardzo dużo dzieci gra na instrumentach i się podzielili jakimiś swoimi takimi wrażeniami i z tym się tak oswajali, tak.
Як то виглядає інтеграція лемків і тих лемків, що з заходу приїхали, і тих лемків, з котрими стежах dneska вечором стрітили? No na przykład my mamy tam znajomych Верховні, ні? No приїхали dneska na bidny, rozumieją, co się do nich tam besiduje, radit, gadat, ні? Ale nie potrafią już po swojemu gadać, ale to jest kwestia czasu, do toho dojdziemy cisz. Chcę podkreślić to, że w mnie nie istnieje prawosławny, grekokatolik czy Polak. To temat nie istnieje. Swoje szanuj, cudzego nie dopcz. To jest najlepsze, co można powiedzieć Kryści. Moje żony ujko tak zawsze gadał. Swoje szanuj, cudzego nie dopcz. Przecież dwóch bohów nie ma, nie? I budźmy, szanujmy się. Właśnie tak jak był to spis, powseludni, łemki, szanujcie się, nie? Ja chciałabym pozdrowić przede wszystkim Aniu Peregrym, która jest organizatorką tej striczy i która zorganizowała to naprawdę perfekcyjnie, od A do Z, wszystko, każdy szczegół, ale niestety musiała leżeć się w chyży ze swoim synkiem, który trafił w kwarantannę w dniu wyjazdu i bardzo nam tu Ani brakuje. Andrzej jest dobrym duchem tej wycieczki, ale jednak czujemy cały czas to, co Ania pozałatwiała przed wyjazdem i naprawdę zrobiła super robotę. Ale думаємо, że to nie jest ostatni wyjazd, to będzie cykliczne, що року od tej pory będziemy wyjeżdżać i думаємо, że za rok Ania będzie nam towarzyszyła i будемо się z nią cieszyć. A ja bym chciała pozdrowić mojego męża, którego nie jest ze mną, moich przyjaciół, którzy mali być, a ich nie jest, no i moją rodzinę i wszystkich lemków, którzy są na zachodzie, którzy są w górach i którzy mają serce dla lemkowiny.